Mari ma. Bisi dor dor. Namo tassa Buddho bocche, namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa tinbar. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa, namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Buddhaṃ namāmi, dhammaṃ namāmi, saṅghaṃ namāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ namāmi, dhammaṃ namāmi, saṅghaṃ namāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ namāmi, dhammaṃ namāmi, saṅghaṃ namāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Awa ekkuno arombo guribo. Te ecche je mane bibaho, bibaho gai, bibaho mongol guribatte, bibaho, iya mongol kamona guribatte, montro pat guribatte, jahate ei bibaho montro pat gotte somoy, ei subolong gotte somoy, jorabo gotte somoy, jahate bipod apod je hono ekkan no thai para guri, ekkuno mui Buddho hisabe, Brahmon hisabe mui montro arombo guribo. To ekkuno montro arombo no guribar agedi, bekku monjur age na nei? Age, age, age. Obo sale arombo gora. Ei iyan olode Pali bhasha loi. Bibaho montro. To montro data, montro data upodrob bondo kora. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa, namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa, namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Amhākaṃ kho pana bhagavā dīpaṅkara padamuttaro paṭṭhāya paṭhamaṃ dāna pāramī, dutiyaṃ sīla pāramī, tatiyaṃ nekkhamma pāramī, catutthaṃ paññā pāramī, pañcamaṃ viriya pāramī, chaṭṭhamaṃ khanti pāramī, sattamaṃ sacca pāramī, aṭṭhamaṃ adhiṭṭhāna pāramī, navamaṃ mettā pāramī, dasamaṃ upekkhā pāramī, tridasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramattha pāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, purisaddasaṃ pāramīnaṃ anubhāvena mayhaṃ sabbāni upaddavāni vināsamentu. Sādhu. Ekkuno ei jorabo jahate suge mongole guri, suge dole dale guri, guri jebette, jahate mane dole dale guri obatte ei jagan, ei se montrobo pat guribo ekkuno. Puratthimāya disāya, dakkhiṇāya disāya, pacchimāya disāya, uttarāya disāya, puratthimāya, puratthimāya anudisāya, dakkhiṇāya anudisāya, pacchimāya anudisāya, uttarāya anudisāya, heṭṭhimāya disāya, uparimāya disāya, sabbe sattā, sabbe pāṇā, sabbe bhūtā, sabbe puggalā, sabbe attabhāvapariyāpannā, sabba itthiyo, sabbe purisā, sabbe manussā, sabbe amanussā, sabbe vinipātikā, averā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu, dukkhā muccantu, yathāladdhā sampattito mā vigachantu, kammassakā, imenā mettānubhāvena jiyā patino sabbāni upaddavāni vināsamentu. Sādhu, sādhu, sādhu. Paṭhamaṃ dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇasampannā asīti anubhijjhanapaṭimaṇḍitā nirodhasamāpattito uddāhitva nisinnaṃ viya bhagavantaṃ arahantaṃ sammāsambuddhaṃ namāmi. Dutiyampi ācariyaṃ namāmi. Tatiyampi, tatiyampi tiratanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddha dhamma saṅghānubhāvena vināsamentu ti. Sādhu. mile guardian ekko ejo. Mile guardian undi jar, morodo guardian indi jar. Ei mile guardian sindi jar. Ei tui indi jar, morodo guardian. Ei ikkunu olode ei Pali bhasha loi gosei de nai. Mane jameibo bobore jameibo hadot tuli dena. Se montrobo Pali bhasha loi hoda. Chiro jinghanite mane ecchettun dore mo jibo to hadot mane tuli dilung, gosei dilung, sini guri Pali bhasha loi montro hobo. Tui dhorine de. Dhora docche gor. Tui to atta uri ja. Mone kor. Nukke uri. Tui gosei dibo de, ei mane, se olode Pali bhasha loi, ecchettun dore mo jibo. Mo jibore, de, tui mane to hadot gosei dilung, tuli dilung. Mane se olode Pali bhasha loi mo loge loge hoi. Tui ade? De ho. Tuyahang. Tuyahang. Digarattang. Digarattang. Hisaya. Hisaya. Hitaya. Hitaya. Sukhaya. Sukhaya. Ayang. Ayang. Kanya. Kanya. Ganahi. Ganahi. Digarattang. Digarattang. Hitaya. Hitaya. Sukhaya. Sukhaya. Ayang. Ayang. Kanya. Kanya. Ganahi. Ganahi. Te ikkunu tuiyo dhoro, iye, tuiyo dhoro, tare. Ei to tuiyo dhori sa de, dujon hoi paribo. Ikkunu olode sikkha hoda hobo de, ecchettun dhori, tumi, ecchettun tore tuli dilung, tuli dona porede hobo de olode ikkunu, tumi diyan at dhora docche guri hoda attun bangi sulo guri dole dale guri mane, debi, debo debi dok, iya, hojpa be guri. Hede jedo, se sikkha hoda Pali bhasha loi hobo ikkunu de. Deba debi dok hojpana ragine ekjone ekjon, mane senge guri he jedo, the jedo. Se guri siyen Pali bhasha loi hobo ikkunu. Dekho, dojone ho tumi. Dvihattang. Dvihattang. Sampadang. Sampadang. Viya. Viya. Tumhehi. Tumhehi. Sabbakalang. Sabbakalang. Samaga. Samaga. Bhavena. Bhavena. Vasatha. Vasatha. Anyamanya. Anyamanya. Devo devinang. Devo devinang. Viya. Viya. Saha. Saha. Vasocha. Vasocha. Hotu. Hotu. Dutiyampi. Dutiyampi. Tatiyampi. Tatiyampi. Dvihattang. Dvihattang. Sampadang. Sampadang. Viya. Viya. Tumhehi. Tumhehi. Sabbakalang. Sabbakalang. Samaga. Samaga. Bhavena. Bhavena. Vasatha. Vasatha. Anyamanya. Anyamanya. Devo devinang. Devo devinang. Viya. Viya. Saha. Saha. Vasocha. Vasocha. Hotu. Hotu. To ikkunu aro idang. Idang. Padadvaya. Padadvaya. Sampadang. Sampadang. Karanang. Karanang. Tumhakang. Tumhakang. Yavajivang. Yavajivang. Anyamanya. Anyamanya. Grihi dhamma. Grihi dhamma. Samadanaya. Samadanaya. Ceva. Ceva. Kusala. Kusala. Kamma. Kamma. Karanaya ca. Karanaya ca. Abhi. Abhi. Sanyo. Sanyo. Gassa. Gassa. Paccayo. Paccayo. Hotu. Hotu. Dutiyampi. Dutiyampi. Tatiyampi. Idang. Idang. Padadvaya. Padadvaya. Sampadang. Sampadang. Karanang. Karanang. Tumhakang. Tumhakang. Yavajivang. Yavajivang. Anyamanya. Anyamanya. Grihi dhamma. Grihi dhamma. Samadanaya. Samadanaya. Ceva. Ceva. Kusala. Kusala. Kamma. Kamma. Karanaya ca. Karanaya ca. Abhi. Abhi. Sanyo. Sanyo. Gassa. Gassa. Paccayo. Paccayo. Hotu. Hotu. Obo ja jagate buji. Sadhu, sadhu. Ei sikkha hoda holo de ai. Mui to Pali bhasha dole guri no bujong, ekka ekka bujong. Pali bhasha matile male. Se ortho hotte olode tumi ecchettun duri, tumi ecchettun duri mane sikkha hoda holo de ai. Bo bap holo, bo iya jamei bap, jamai guardian lo, bo guardian bo olode ecchettun duri tumi jabor basi se tabor ecchettun duri diyan at dhora docche guri, sabba kala, sabba kala siro jinghani ai. Udon bojon guri duijon milon, milon silon udon bojon guri mane song somare debo debi dok hojpabi, hojpana raga ragi guri he jedo, he jedo, se hoda holo de ai. To se porede olode idang padadvaya sampadang karanang tumhakang yavajivang anyamanya grihi dhamma. Ei olode tumi ecchettun duri ei jabon jibon jabon ei song somare hoda batta dhora docche guri ai. Ei grihi dhamma, grihi dhamma olode grihi iya ecche grihi, ecche grihi iya, gor niti tangele male hi niti palon gora pore. Se nitiyani dole palon guri gurot, dole dale guri hoda batta dore docche guri, mane kusol kormo, kusol kormo se gom hamani guri gurot, dole dale guri hade jedo, hede jedo, se sikka hodan holode ai. Grihi dhamma olode, ei grihi dhormo, grihi dhormo ei nege moge je gor riti tangene male grihi dhormo, grihi dhormo olode Ponchosil. Se Ponchosilan dole guri palon guri gurot, mane jinghaniyan dole dale guri gom hamani guri gurot, hol oide hamani, gom hamani guri gurot dole dale guri hade jedo. Ei se hodan holode ai Pali bhashaloi. Undi bojo goi ja. Ta ekkunu Buddho theje dokke thei nei, dhormo theje dokke thei nei, songho theje dokke thei nei, songho guno dokke gun nei, dhormo guno dokke gun nei, se gunan toma loge thadok guri mui Bhogoban Buddhottun bor magi dinei di pani sidi di, bor magi magi. Se thejchan, se gunan toma loge thadok guri mane Buddho thej, dhormo thej, songho thej, se thejchan toma loge chiro jinghani dole dale thedo guri mane mui se montro pak guri guri tomattun bor magi dim Bhogoban Buddhottun toma nange. Natthi te saranang aññaṃ, buddho te saranang varaṃ, buddha tejena lokassa tarana parayana, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saranang aññaṃ, dhammo te saranang varaṃ, dhamma tejena lokassa tarana parayana, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saranang aññaṃ, saṅgho te saranang varaṃ, saṅgha tejena lokassa tarana parayana, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saranang aññaṃ, buddha te saranang varaṃ, buddha tejena lokassa tarana parayana, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saranang aññaṃ, dhammo te saranang varaṃ, dhamma tejena lokassa tarana parayana, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saranang aññaṃ, saṅgho te saranang varaṃ, saṅgha tejena lokassa tarana parayana, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saranang aññaṃ, buddha te saranang varaṃ, buddha tejena lokassa tarana parayana, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saranang aññaṃ, dhammo te saranang varaṃ, dhamma tejena lokassa tarana parayana, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saranang aññaṃ, saṅgho te saranang varaṃ, saṅgha tejena lokassa tarana parayana, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saranang aññaṃ, buddha te saranang varaṃ, buddha tejena lokassa tarana parayana, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saranang aññaṃ, dhammo te saranang varaṃ, dhamma tejena lokassa tarana parayana, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saranang aññaṃ, saṅgho te saranang varaṃ, saṅgha tejena lokassa tarana parayana, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saranang aññaṃ, buddha te saranang varaṃ, buddha tejena lokassa tarana parayana, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saranang aññaṃ, dhammo te saranang varaṃ, dhamma tejena lokassa tarana parayana, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saranang aññaṃ, saṅgho te saranang varaṃ, saṅgha tejena lokassa tarana parayana, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saranang aññaṃ, buddha te saranang varaṃ, buddha tejena lokassa tarana parayana, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saranang aññaṃ, dhammo te saranang varaṃ, dhamma tejena lokassa tarana parayana, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saranang aññaṃ, saṅgho te saranang varaṃ, saṅgha tejena lokassa tarana parayana, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saranang aññaṃ, buddha te saranang varaṃ, buddha tejena lokassa tarana parayana, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saranang aññaṃ, dhammo te saranang varaṃ, dhamma tejena lokassa tarana parayana, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saranang aññaṃ, saṅgho te saranang varaṃ, saṅgha tejena lokassa tarana parayana, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. To ekkunu mongol kamona guri dibo de ai. Bibaho mongol kamona guri dibo. Siddhi rajassa sasane siddhi, siddhi, siddhi kicchunca karato siddhi bhava samijantu siddhi labha bhavantu te. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sambuddhānaṃ aggappatto pamodati. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jaya jayamaṅgalaṃ bodhipālakaṃ va, jaya jayamaṅgalaṃ dhammacakkaṃ va, jaya jayamaṅgalaṃ sabbabhūtapāṇinaṃ va, jaya jayamaṅgalaṃ ñāṇadatthiṃ va, jaya jayamaṅgalaṃ sādhu sipujanaṃ va. Samā sīla samā saddhā ubbhinnā bhavantu sadā, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ sotthi dhanaṃ bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddha dhamma saṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu. Palon gora pore. Suchuri gorot gele mane, bo gele mane, se sombonde hoi ekkan jano no jano guri mui tomare hoi di. Nuo bo gore. Bibaho upolokkhe konye kortar upodes. Prachin kale moha upasika Visakha pita Dhononjoy srishti Visakhake bibaho dewar upolokkhe prodotto 10ti upodes nimnorup. Jokke nahi iya purono iya Buddho amolot ai, jokke nahi Dhononjoy srishti Visakhare ta jibore bo de, sokke 10chan sikkha hoda hoye de. Sikkha hoda sigeye de. Upodes, se hoda hoi dongor. Amma sasuro kule basantiya nama anto agina bahi niharitabbo. Ma sasuro kule baser somoy ghore agun bahire niyo na, orthat sosur bari karo dosh dorshone tar bahire karo nikot prokash korbe na. Iya, ma hoye de, suchuri gorot gele, bara hoda, suchuri hoda, ecche, suchuri hoda, nego hoda, goro manjo hoda, bairedi bere bere no hona. Mane no socche na ai. Goro iya suchurire no socche na, goro manuchire no socche na, negore no socche na ai, tar mane. Te siyen olode gorot agu baire no nejana hotte siyen oi. Goro jagulukka, dui ekkana mane mu pejana bajei dui ekkana iya oleyo, se gorot iya gorona. Barendi no hona. Bairedi prokash no gorona, iya no hona. Se manjore hoine hono bala no guribo. Senette no hona sini. Aje to dui ekkana iya jebak, hoyto iya mu pejana jebak, iya obak, hocche helana obak. Ecche se bara hoda ne manje no hona bairedi. Bahi agi anto na pabesitabbe, bahire ogni bhitore eno na. অর্থাৎ প্রতিবেশী যে কেহ তোমার শ্বশুর বাড়ির কারো দোষের কথা তোমাকে বললে, তা তুমি তোমার শ্বশুর বাড়ি কারো নিকট প্রকাশ করবে না। Ecche suchuri hoda, nego suchuri hoda jodi hoi diyo, goro manje hoda jodi manje hoi diyo, seniyo gorot ene sune no dena. Siyen olode gorot baire agun, gorot anana dokke oide. Dadantassa ceva databba, যে দেয় তাকে দেবে, অর্থাৎ যে ব্যক্তি কোনো গৃহোপকরণ চেয়ে নিয়ে যথাসময়ে ফেরত না দেয়, তাকে পুনঃ দেবে না। Je nahi dar huloine no suje, sibere aro ekbar no dena hoye de ai. Se hoda hotte. To Bangla to dole no jano, ekkana iya guribo de ai. Bul ole. Dadantassapi adantassapi databba. যে ব্যক্তি দেয় অথবা না দেয়, তাকেও দেবে। অর্থাৎ তোমার স্বগোত্রীয় সম্পর্কিত আত্মীয় স্বজন দরিদ্র হলে ধার নিয়ে ফেরত দেবার সামর্থ্য না থাকলেও তাকে ধার দেবে। Mane je nahi di no pare, tareyo dena hotte aro. Hudumoni, hudumoni. Hitte hare dena hotte olode ecche nego hudumogun, suchuri hudumogun, ecche dar dulone suji no parileyo, tara jodi dugot pori de oi, bipode apode, suji no parileyo, tarare thaide pokke, tarare dar dul dena, sahajjo gorana, se hoda hotte. সুখং নিষীদিতাব্বাং, সুখে উপবেশন করবে, অর্থাৎ যে স্থানে বসলে শ্বশুর, শাশুড়ি, স্বামী ও অন্যান্য জনকে দেখে প্রত্যয়িত না হতে এমন স্থানে বসবে। Jemon sugi bosona ortho oi, siyen sugi bosona oi, sugi bosona ortho olode ecche buro burire, bap mare, suchurire, negore mane somman raghi dena ai. Mane tarare mane somman raghi dena, tara to ojol jaganot buji no thana, tara mujunge mujunge guri ekkore pinun jagre jagre no berana no jana, siyen hotte ai tar mane. Te siyen olode sugi bosona ortho siyen. Tarare somman rakhana. Ecche gor babuno mujungot, buro buri mujungot ujulamo no gorona. To tara to buro buri no to ojol jagano buji no thana. Sukhaṃ bhuñjitabbaṃ, সুখে আহার করবে, অর্থাৎ শ্বশুর, শাশুড়ি ও স্বামী প্রভৃতি গুরুগণের আহার শেষ হলে বাড়িস্থ অন্যান্যদের আহারের তত্ত্ব নিয়ে স্বয়ং আহার করবে। Sukhi khana, sukhi khana ortho olode ecche iya bhat pun randileo akke akke no hana, tara to akke akke ak guri no hana. Jodi ba bacche thei no pare, to tarare thoi di jai, hana hotte ya tar mane. Sen ole sukhi hana, ak guri thoi di jai hana, sukhi hana. Ecche gorba sorba ecche, gom gorba ecche, ecche bhikkhu sromon ecche, ecche buro buri ecche. Tarare dole dale guri porisalona guri guri bhat pani habe hubo. To urela na urela, dole dale kulena na kulena, te hana, sen ole sukhi hana. To tara randibak, gorba bo ora no lang no deni no sebo, pagolo pagolo hebo, sen ole sukhi hana no hobo de ai. Tar mane, sokke oporad or. Pap oi de ai, tar mane, sen ole sukhi hana no hobo. Buro buri to akke akke hele male. Sukhaṃ nibbunjitabbaṃ, সুখে শয়ন করবে, অর্থাৎ শ্বশুর, শাশুড়ি ও স্বামী প্রভৃতি গুরুগণের শয়নে অগ্রে শয়ন করবে না, তাদের শয়নের পূর্বে যাবতীয় কার্য সমাপ্ত করে নিশ্চিন্ত মনে শয়ন করবে। Ecche sukhi ghum jana, sukhi ghum jana tale ecche buro buri age, buji age, hoda hoi hoi, tara to akke akke ghumo no porona. Mane tarare pan lage na, na biri lage, tarare seba pujona guri guro, tarare lobiyo guri guro, tarare bidai didai. Te ghum jana, siyen ole sukhi ghum jana hotte. Aggi pariccheditabbaṃ, অগ্নি পরিচর্যা করবে, অর্থাৎ শ্বশুর, শাশুড়ি ও প্রভৃতি গুরুজন গণিষ্ঠের প্রতি দুঃখিত হয়ে অভিশাপ প্রদান করবে। আগুনে জ্বলে যাওয়ার মতো অতিশয় দুঃখ ভোগ করতে হয়। তজ্জন্য তাহাদেরকে অগ্নিতুল্য মনে করে যথাসম্ভব তাদের সেবা করবে। Ecche aguno dokke mone gorona hotte buro burire. Buro burire jodi mono duk lagai dide oi, to tara jodi iya obhisap dide oi, ta se aguno puri jai para pap oi, dugot puri pai se hoda hotte. Senotte jiddur pare buro buri hoda, bap ma hoda, sosuri hoda, tara hoda, tara upodesh mani solona, mani solona, tara doge doge ham gorona, se buro buri hoda doge doge sini guri hotte. Tarare mono duk lagai no dena. Ei se hoda hotte. Anto debota namasittabbe. শ্বশুর, শাশুড়ি ও স্বামী প্রভৃতি গুরুদিগকে দেবতা জ্ঞানে ভক্তি করবে। Ecche sossurire, negore, ecche debota gyane bhokti gorona hotte, seba gorona, bhokti gorona. Ecche এই উপদেশ সমূহ সযত্নে ভক্তির সহিত পালন করলে তোমার পক্ষেও মঙ্গল। Ei upodesh-an jodi mani soli diyo, ei nitiyan jodi soli pari de oi, tomar sidu jinghani mongol hobe, mongol obo hoyede. এবং আমাদের পক্ষেও মঙ্গল হবে। Ei se hoda hotte. To jemon ecche tore to bap ma go, to bo dila, bo dila tui jodi dole dale guri, niti docche guri jodi nekkone dole guri jodi, dole mondo nei guri, bojon nang nei guri jodi hede je pari de oi, har nang obode, tor nang obode. Tore loinei loi, tor kudumbo, tor bap ma bo mono duk no thebak sokke, mono santi thebak, mono khuji thebak, mono suk thebak sokke. Ei senette jeddur pare ei nitiyani palon guri paribini, sen tor daitto. Ei se hodan. Ikkunu olode stri proti swami kortobyo, ikkunu morotto palon gorona. Ikkunu nekko palon gorona. Sammanana স্ত্রীর প্রতি স্বামী স্ত্রীর মর্যাদাসূচক বাক্য ব্যবহার করবে। Ecche nekko gom gom hoda, gom gom hoda hona mokko loi. Ecche bojong bojong hoda loi solon firon no gorona, solon firon no gorona, bhodro hisabe guri hoda batta byabohar gorona mokkore. Bojong bojong hoda byabohar no gorona. অবমাননা, স্ত্রীর প্রতি অবজ্ঞাসূচক বাক্য ব্যবহার করবে না। Ecche mane, judi ba bul oi de oi, ecche obogya, obogya to ojobai, ojobai loi goba soba no gorona, ecche Mogoda mui, Radha mui, nana kan, senge guri goba soba no gorona. Judi ba bul oi de oi, dole guri sigana, norome guri sigana. Ei iyen gurile bul oi, iyen gurile edokke oi, senge guri norome guri sigana. Ecche goba soba gurinei sikka dikka no dena, ecche goba soba no gorona mokkore. অনাতিচারিতা, অন্য রমণীর প্রতি আসক্ত হবে না। Ecche mane onyo milere, onyo milere asokto olode lub dam no gorana. Mok tene the, ei se hoda hotte. স্ত্রীয়া বশাঙ্গ, তাকে গৃহস্থ বলে উপযুক্ত কার্যভার অর্পণ করবে। Tare gorot malik hisabe gorot hamani, daitto hamani gojei dena, te mane goro upojukto, goro daittogani upojukto tar. garo goro malik, sen monottun iya loi loi loi, tare gor giritiyan gosai dena, sene se mane tare karjokalapani sene se gor giritiyani tare gosai dena. Ecchettun dore to gor, to giriti, to tha, to hodra, to habo subo iye, tor jaga, to sompot, igun to dule guri, iya guri, besi guri gosai dena ai tar mane. অলংকারানুপাদান, তাকে যথাসম্ভব আপন শক্তি অনুসারে অলংকারাদি প্রসাধন দ্রব্য প্রদান করবে। Tar thaide pokke mane ecche tiya poisa hamei parile mane, olongkar, olongkar olode ecche sona rupo, pinun hadi nana ekkan tiya poisa mane undi undi mane iya no gurine pukur pakur no pelene, thaide pokke juri palle mane milere mokkore hini dena, ecche kanful, nakful, nana ekkan ai sini guri hini dena, mile olongkar ole sini. Sona rupo nana ekkan sini mile olongkar. Ecche pinun, uron pinun sini mile olongkar. Sini thaide pokke juri dena, hini dena. Senge guri tiya poisa undi undi borbad no lagene. Susan, ikkunu olode স্বামীর প্রতি স্ত্রীর কর্তব্য, ikkunu mile palon gorana, ikkunu mokko. সুসংবিহিত কামতা, সুচারুভাবে গৃহকর্ম সম্পাদন করবে। Ecche sucharu iya mileboyo sucharu, sucharu olode uju mone goro hamani gorona. Ecche rag rag gujang gujang guri no gorona, mone no hoye guri no gorona. Mone no hoye guri gurile mane se hamani phol no oi. Ecche je hono ekkan ham gorok, punyo gorok, dhormo gorok, ekka biswas lage, egeman lage, mono egeman ani uno ham gorona. Judi ba no pare de oi, heyegan suk no thai de oi, mor na bole mor ecche suk nei heyegan, singiro hoi hai buji thana, singe guri. সুসংবিহিত পরিযানা, বিহিত ব্যবহার সহ্য দ্বারা আত্মীয় স্বজন ও পরিবারস্থ সকলে মনঃকর্ষণ করবে। Ecche nego hudumogun loi, suttiri hudumogun loi, beran seran hana dana alulu dululu guri, hana hana ajong majong guri hana dana, tara loi beran seran guri hana thana. Hitte ikkunu bo ecche dole de suttiri nego dongsi ecche. Ei senette nego hudumogun loi, jedduru pare tara loi, miye duye guri, beran seran guri, hana thana tara loi, udon bojon guri, ajong majong guri. Hitte tara, tui to ikkunu tara dongsi age, ikkunu tara duge suge bipode apode ecche osuk bisuk ole tara rini sebak. Ei senette jedduru pare tara loi dole jale guri thana, milon silon guri, se hoda hotte. অনতিচারিণী, সর্বদা পতিপরায়ণ হবে, অপর পুরুষের কথা মনে স্থান দেবে না। Ecche je hono somoye je hono morode soli de oi tore, o bun more molo lam guri guni esa osa nana ekkan guri judi bule de oi, senge guri se hodani hanoyo no borona, mon nijo sittoganoyo jaga no dena se hodani, se hoda hotte. Nijo monanoyo jaga no dena, mane senge guri, senge guri onyo morode judi nana ekkan lango hoda hoi diye, bul hoi diye, siyeni jaga no dena monanoyo. Se hoda hotte. সম্ভাষণ অনুরক্ষণ, স্বামী কৃষি বাণিজ্যাদি দ্বারা উপার্জিত সম্পত্তি ও গৃহ সামগ্রী সযত্নে রক্ষা করবে। Ecche nekko hameye, ecche nekko duk guri hameye, je hono ekkan hameye sompotti, tui se jinissani dole guri jotton guri tho puribo. Se jinissani olode hi? Ecche hal, hodra, pile, are habor subor hoite jabotiyo switch hoite bottom, je hono jinis griho iya, iyano giritti je jinissani lage, se jinissani dole jotton guri thona, tiya poisa nana ekkan dole guri aji no jai para, iya noi para, senge guri tui jotton guri thona to daitto se. Dole guri sumuri thona to daitto. Habor subor hoite jabotiyo tiya poisa sona rupo jotton guri thona olode to daitto. To nekko bare bare hamebo de tiya poisa nana ekkan. Tore gosai dibo je hono ekkan jinis potro. To jotton guri thona olode to daitto. Se hoda hotte. দক্ষা চ অনলা চ সব্বকিচ্ছুষু। উৎসাহ ও নিমতা সহিত পতি গৃহ যাবতীয় কর্মীয় সম্পাদন করবে। Ecche monottun utsaho anine ani, ecche tun dere ek hamani mo ham, mo ghor, mo giritti, sini guri monottun anine ani ghoro hamani dole guri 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 jinghani hade jana se hoda hoine hoi mo hodagan iyot thum gurilung. Ei sini ai. Dole Bangalare dole bangi dilo. Oi bolo, Aji. Aji oye. Eti oye. Naram bobe Changma hoda hoi. Bala. Hindu guri do. Akke. Akke duri guri. Moge Changma hoda hoi. Bangali bujiye jane, Changma jani bangi din jano de. Changma jani clear no hoi de ai. Hintu Bangla. Bujde yo. Sor sori yo dole hoi no jane de, suturi hoi de. Suturi hoi de. Bujde yo Bangla, madiyo jane. Tale bangi jane de, Changma jane. Bujde bangi no jane. Bujde. Motro agede na siyo. Sinte gora poribo. Buro dingani oye de ai. Poribarik. Thakur jakke ama jibon loi dibo. Aam gajottun ugure uli ejon. Aam gajottun. Ekjola onno bajale no dekka, ekko degi onno degi. Aam gaj, song ja. Bijire, bijire bal jotte. Ikko baje bujuge, ikko baje bujuge. Hijeni. Ye baro agon bidire tumi, ye bidire agon mane no to. O, yo, sunyo, uchi na yo tonde. Ye, ghor puro dilo. Ai, ye, di light. Na, ye mondir o jene. Ayo. E pujo bolo ai. Ta siyong ake. Ya, sullo guri do phul jora gun. Pine dido. Ya, siyong jugule jugule ele, mane, a guri guri, siyong ele, 50 lok guri mondir. Ta ye pujo bolo. The pare de. Jamei bo bora ene ne ar ha. Ye. Ocche. Mile bo mara treni dibo, mara treni mile bo ne nai. Salam guri guri pini de. Akke mara treni dibo. De pini di akke. Akke paribo. Akke paribo de pini di akke. Akke pini do. De mile bo. De mile bo pini dibo, ekkuno de pini di. De pini di. Ekku pini di. Ekkuno no akke pini di. Akke pini di. Salam goro, obo, ekkuno salam goro. Sigun bola dibo laribo to. Hine di gora na, sigun. Dobo hone, thakbe thakbe dibo to. Ar nekko olode Bhogoban to. Hindu guno sene to tara mile guno hoide ade. Tara olode nekkore joto mane puji pare, joto mane iya guri pare, toto bole nekko joy hitti, iya je hono iya ole mane joy hitti hoide ade.